Din eus an istor a oa bet kontet e beilhadegoù Dastum gant gant an a-feson hag a gonte e oa pa oa yaouank e vont war bisiklet betek an tour-noz hag evit evit mont war bisiklet e lakae spioù e wragez. Hag evit e vije ar merc'hed intereset gantañ e veze lakaet ba tammoù pechoù moneiz petamant traoù d'ober trouz hag e heje e wragez evit ober neuze e vije alc'hwez an oto war e godell evit plijet ar merc'hed ha neuze ba tu sais e vije kaset ar gêr eno gant an oto hag eo a yae evel ar merc'hed hag a heje e wragez sañset d'ober trouz evit ober neuze e vije alc'hwez an oto barzh ar godell hag ya lavar trevor e gamaladed a lavar dezhañ me sot petek out Non, ar merc'hed graet o ket ez alc'hwez ez. Petra oa? Ya, dichounet e oa bet ar spioù, setu un toull-noz e oa gant ar spioù hag ar merc'hed a ouie e oa war velo deuet an den. Bon, 'michañs e rankin enfin e vo kavet war ar pezh mod all rankin mont d'ar vroad da Doumana o pell un tammig. Hag klet ha me ma c'hoant da gomz deoc'h er ganaouenn. Prest out klet? Ya. Tamm tamm tamm, da dommañ da Vari-Janne, tamm tamm tamm, da dommañ da Vari-Janne. Lavaret Tamm tamm tamm, da dommañ da Vari-Janne. Ça fait pas trop. Ah, n'eo ket kreñv a-walc'h ar mikro. Nann, istor al loened. Bet oa Un aerouant hag a oa deuet ar c'habell-vro eskell bras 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 gantañ hag eo oa deuet betek amañ, betek Breizh hag er c'hoajoù aze oa chomet. Ha nen an aerouant-se a oa fur-tre hag a chome alies aze, tro ar wezenn, stag d'ar gêr. Il y a même pas de son. Ah bon? Un, daou, tri, eo. Ya, mat. Setu, lavar war va lerc'h e galleg evit ar re 'ouije ket. Ok? Un aerouant a oa deuet. Un dragon est venu. Ya. Hag eo chome 'barzh ar c'hoajoù. Un dragon qui crachait vraiment des vraies flammes. Ya. Hag al loened tro-war-dro a teue alies da welet anezhañ. Hag al loened-se a oa skuizh e chom gant o Ils étaient familh. fatigués. Oh. Ya. Setu o doa c'hoant da zont da vevañ gant an aerouant. Hag an aerouant a lavaret eo ya, deuit, deuit 'sames ganin, ni zo vont da sevel un ti 'sames. Mes an aerouant 'neus lâret eo ah, alies pa vez tud e vev asambles e vez cheu kenetrezo, chach blev ha teu buan. Setu evit bezañ sur e vije ket chach blev. Ret eo da bep hini ac'hanomp lavar d'ar re all pezh n'eo ket plijet pezh na blij ket dezhañ. Petra ranker lavaret? On doit en fait, bah, vous savez, ce qu'on n'aime pas qu'on nous fasse. Voilà. Ha setu pep loen a ranke lavar pep ne blij ket gantañ. Bet oa ul louarn. Petra ul louarn? Renard. Ur c'hi. Un chien. Un aerouant. Un dragon. Un higenn. Un bœuf. Hag un aerviper. Un serpent. Ya. Setu ar c'hi a oa komañset e tisplegañ me ne blij ket ganin pa vez an div lagad e parañ ouzhin. Pa vez sellet ouzhin eil war al lagad me zo trubuilhet, blij ket ganin. Petra blij ket gant ar c'hi-se? Pa vez al lagad e parañ. War-zu E galleg, penaos eo? Regardez droit dans les yeux. Ya. An aerouant pezh ne blij ket gantañ a zo pa vez diskouezet eo kreñv ha galloudus ar re all dirazañ peogwir Plus eo fort et plus intelligent que que le dragon. Ya, eñ blij gantañ bezañ an hini kreñvañ, an hini Hag an higenn, pezh a blij ket gant an higenn a zo e vije divanet pa vez kousket trankilik. Ah. Un jour, si vous voyez un bœuf, ne le dérangez pas s'il fait dodo. Grâce à cette histoire. Hag an aer-viper a lavaras me ne blij ket gantañ e vije kerzhet war va lost peogwir eo poanius. Ça fait mal. Ha neuze, an aer-viper, pa oa echu ganti, eo deuet tro al louarn. Hag al louarn en deus lavaret, Of, me ne vezan ket direnket gant netra. Ah. Si vous voyez un renard qui fait dodo, vous pouvez le déranger. Ya. Le renard, rien ne le dérange. Mais le renard a dit ça en regardant le chien droit dans les yeux. E selloù a oa e vont eeun e-barzh lagad ar Droit dans les yeux. Setu ar c'hi fulor en ennañ a zo lampet war al louarn hag en deus tapet krog e-barzh al louarn hag en deus lâret Ah. Ouf. Heureusement que après, il y aura plus d'animaux. Ah. Et après, les parents, ils pourront faire leur maison. Ya. An aerouant, pa 'neus gwelet ar c'hi é lampat war al louarn evit lâret anezhañ, 'neus lavaret Oh, hennezh zo tiskouez emañ galloudus ha kreñv, an dra-se ne blij ket ganin. Setu an aerouant lampet war ar c'hi hag emgann bras a zo bet. Taolioù sulfoù, taolioù pavioù, hag an aerouant en deus sufret tan war ar c'hi, hag ar c'hi a ya a-gleiz hag a-zehoù evit nompas bezañ devet gant an tan, hag e-pad an emgann a oa kenetrezo, o deus toset e-barzh an higenn hag a oa kousket just Dodo. Oui, le bœuf faisait dodo et ils lui ont le dragon et le chien, en se battant tous les deux, le chien essayant d'échapper aux flammes du dragon, ils ont tossé dans le bœuf qui s'est réveillé en colère. Et le Il a dragon donné des coups de corne. Oui, le Dans le dragon a dragon. Le dragon a réussi en aerouant à deus lâret ar c'hi, mais an higenn en deus toset an aerouant, hag an aerouant neuze Il avait bien visé dans les rondes. Et après, il a mouru. Ya. Mes en ur vont war-zu an aerouant, an an higenn en deus kerzhet war lost an aer-viper. Marcher sur la queue du serpent. Setu an aer-viper a-raok mervel flastret gant an higenn avant de mourir écrasé par le bœuf, an aer-viper en deus tontet an higenn. Hag an Il a croqué le bœuf. Hag an higenn a zo marvet ivez gant ar poezon. Tout al loened a oa marvet. Oh, siwazh. Met pezh zo burzhudus 'barzh an istor-mañ a zo ar familhoù holl a zo deuet da lidañ o bedoù. Ober an interamant evit al loened hag a oa marvet. C'est bien d'enterrer leurs petits. Ya. Met tristik eo tout al loened-se, setu chomet eo da bediñ ha da leñvañ asambles. Ah. Ha setu dre bezañ asambles ha pediñ leñvañ asambles, eo deuet da vezañ mignoned. Rigoler. Ya. Ha peoc'h ez zo deuet. Doujañs ha Et respect an eil après, ils ont egile. fabriqué leur maison. Ha graet eo bet un ti bras ha tout ar familhoù en deus bevet asambles. Ah. Hag ar peoc'h a zo bet hirbadus er roiad. Voilà. Merci. Merci. Setu, me zo bet e labourat evit dastum Bro-Leon er bloavezhioù 2004, 2007. Hag e oan emploi jeune. Hag em eus bet tro da vont da vale bro, n'eo ket war ar bisiklet, hein, gant an oto. Hag em eus enrollet kalz a dud e kanañ, e Eh kontañ. ben, ça peut être bien. Ya, ha bremañ on laouen e vije danvez ha dastumedia da dreist-holl e vije lakaet war internet, war ar.